E echo ku e islanan den Reino no tin un representashon den por ehèmpel Tweede Kamer na Hulanda, anto ya bo ta sinti ku e preokupashon i e doló ta keda biba a papia di kambionan ku kisas mester hasi den statuto òf nò. Pero Marco nos ta biba diariamente ku e echo di tin un défisit demokrátiko. Mi ta kere na Aruba tambe ta hopi kla ku den momento aki nos mes ta bibando den un défisit demokrátiko hopi grandi pa motibu ku e partidonan ku tin mas hopi voto na Aruba na e momento aki ku hunto ta representá un mayoria di e votadó na Aruba tin un representashon den oposishon i no den gobièrnu. Esei tambe ta un défisit demokrátiko pasobra lokual ku e pueblo a eskohé eigenlik no ta na e momento aki esunnan ku ta tuma e desishonnan pa nan. Dus no sa ki doló e ta pa biba tantu aña ku tòg bo ta sinti ku bo tin ménos bos i ménos ya abilidat pa tuma desishonnan na fabor di un komunidat. I un palabra ku a bolbe bin awe hopi biaha dilanti ta diálogo i mi ta kere nos tin hopi ainda pa saka for di e konstelashon manera ke ta i for di e statuto mes ku nos tin. Ayera mi a elaborá un tiki riba lokual ku ta e proseduranan por ehèmpel di traha rijkswettennan. Mi ta kere base di diálogo ta hopi importante pa nos purba saka e mas hopi posibel i e mas positivo posibel ku tin hopi mas pa saka ainda ku lokual a saka te awo for di e forma ku e statuto ta hinká den otro. Nos a promé ku nos bai wak e democratisch deficit den Reino, nos mester wak kon anos mes ta anda ku demokrasia na kas. Ora bo ta wak e kalidat di nos reunionnan públiko, ora bo ta wak e manera ku nos voorzitter ta anda ku nos reunionnan públiko, ora ku bo ta wak un koalishon ta siegamente apoyá gobièrnu den tur instansia, anto e ora bo ke bin Hulanda bringa pa hef op democratisch deficit. Bo no tin niun credibilidad, bo no tin niun firmesa y moral ground pa bo para riba bo ponencianan. Un un punto ku a bin dilanti ku lo bo por tin un representashon den parlamento di Hulanda. Bueno esei ta un posibilidat, pero esei ta ke democratisch deficit loke ta hasi ta duna bo un posishon por ta mas fuerte den Trece bo opinion dilanti y di sa ki ta biba den banda di Reino. Aki nos tin un minister plenipotenciario, pero nos a caba di mira un cabay cu no ta sirbi pa nada 5 aña tira afo. Ke men si bo ta haya hendenan cu no ta sirbi, cu bo ta puta den posicionnan, bo no ta bay saca nada tampoco. Un otro cos importante, bo por a tende ayera un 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 staatsraad bisa, tende, boso no tin cu stoy nombra friends and family. Si partido mep, por ehempel, ta bin den gobierno, keda manda nan friends and family sin wak interes di e pueblo, sin wak bo ta bin kinan pa representa. E interes di Aruba, bo ta percura por ehempel pa proteha bo studiantenan, pa nan ta bon informa. Si bo no haci niun di e cosnan ey, tanto bal bo tin un representacion of laga tin representacion. Keme ami ora mi scucha e discusion bo bisa academiconan aki, mi ta bisa, perde mi tempo, ban papia riba cosnan cu berdaderamente ta yuda e paisnan bay dilanti, na lugar di sinta discuti riba cosnan cu, nogmaals, e no ta cambia e posicion di e pais, e no ta bay cambia tampoco cu no ta bay tin democratie deficit, e forma cu nos ta hinca den otro, y mi ta sigur tin partinan na Hulanda tambe cu nan ta sinti cu tin un democratie deficit, e realidad ta cu si berdad nos bay papia cu otro, nos bisa tende, nos ke ta participa mas, nos kier tin mas influencia, nos ke tin mas informacion, nos ke por contribui mas miho na e desaroyo y interes di nos pueblo, Esei ta un desishon ku por ariba, pero no laga niun hende bin gaña bo ku nan ta bin ku un solushon pa e democratisch deficit, pasobra nogmaals, awor aki Hulanda ta esun den e posishon ei, 17 miyon hende ku ta hasi loke ku nan tin e mayoria, si ta Aruba tabata den e posishon ei lo ta mesun kos. E problema mas profundo ta kiko ta demokrasia i kiko nos kier logra ku demokrasia. I einan lokual nos a wak ta ku demokrasia ta nifiká ku kada siudadano mester tin e oportunidat pa partisipá di e diskushonnan públiko i kada siudadano mester tin e oportunidat pa forma parti di e desishonnan pa ku futuro. Anto aki ta bin e importansia di hendenan prepará Kapasitá pa representá bo pais aki na Hulanda. Pakiko? Pasobra bo ke hendenan kapasitá pa nan sinta na mesa, papia, anto vosiferá e interesnan di Aruba na un manera digno, anto asina partisipá di e desishonnan. Pasobra si nos a yega na e punto ei, e ora nos por asta utilisá hopi di lokual Statüt ta trese dilanti kaba. Tin espasio pa kambio? Mi ta kere ku si. Tin boluntat polítiko aki na Hulanda, aki na Den Haag? Mi no ta kere. Tin boluntat polítiko pa kambia na Aruba? Mi tambe ta duda.